Hola. Veo que bajaste y viste muchos vídeos. Si quieres descansa un poco aquí. Hice algunas galletitas para que comas si quieres. No hace falta que me sigas o des like. Bueno, si tú quieres. Igual te doy las galletitas. Veo que te estás quedando. Y te veo muy tranquilo. Me caes bien, pero demasiado bien. Solo te quiero decir que eres una buena persona y una persona maravillosa. Ojalá seas famoso y que cumplas todos tus deseos, sueños y metas. De verdad te lo digo 100%. Te veo súper relajado. Ya puedes seguir bajando tranquilamente y ojalá encontrarnos de vuelta. Chao, que tengas un buen día, tarde.